Ani kha kaham te hamjamo kuplum chini dolai hangkoni jotto chini rangchangni tahte bhusungno chini puila tipramotha eba chini hani bubagrabai naikoljak chini honorable CM bormganang Purnachandra Jamatia tiduljak tei chung ang sagbai thang norongni jottoni ha hamjamung eba logirui songjak khoroksa sikla naikra eba thungbeding khoroksa adong eba yemungui tini puila nong amsa sokhaimani tini chini o Tipra Football League of Panda eba paithak je batalemani dolai hangkoni bisingo o pandani asuka okra chini borong ganano hamjamu kuplum te borong yaphoroi taibo tongo chini oromanjak phaijak chini TTAD hapangni honorable MDC borong ganang Dinendra Debarmanbo haino hai ani hamjamu kuplum te khakaham taibo tongo chini dolai hangkor ni chini Junal Chairman borong ganang Poritus Debarma taibo tongo chini dolai hangkoni JTU te joto sub JTU te chini sub general joto chini borong ganang chairman song te chini joto social activist je or phai manjak phaijak ro te thungmungno naine hini phainai haksan bagai chini bubagrani naikol phangbai chini honorable CM ni tuidul mungbai ang khoroksa thungmung eba sikla naikrai beding ni khoroksa EM gai tini omono chung jotto palkai thisin nakha chini sikla chalai rongno sing buskango sakaham khakham tongkaham gai toni boi sing buskango chobani dofhani bagai chobawo tarman ngangke sing puila sikam sakaham tongnangnai khakaham tongnangnai tongkaham tongnangnai tiaba chini kepal hamia tipra sarok chini dofharok chini sikla chasolorok hamsai payment jorawo buni dofhan sili chini sago tongo abu bahagi henke agi rogang chin khnao drugs addict boro hini khna kanga ai khnao Manipur state onge drugs ane ro bangkugo Mizoram onge drugs ane ro bangkugo hini chin khnao pho hini khnai phayo tiaba chini jotta lukhongo se uti phunan busala drugs sawo singsiu uti ani mama ni busala drugs sawo ani bani busala drugs sawo haike mas khnasiu uti ani nogano khorsa drugs sawo thikya hai kaso rogo se mathalaisiu tiaba belena khasa o ma hage nogui tiaba tini chini sikla chalai rono sakam khakam tongkam mai toniboi buskango chini bubagaran thanjang chobau talangnani chini dofan bagi chobau okhrana hingkai sing belai khena chini sikla chalai rono naikoloi kaham krungke tonna nangnai abon bagai sing tini oje tipra football league narumani singobo thunglaikia prize first prize 3 lakh second prize 1.5 lakh third prize 75,000 omo manken pai thike ta phuksong siri nam na harmani belai no haksal chini sigla chalai no belai khena chung kubu kekre kaham krung thong ge basariboi dofan khorang di semanai te chini bubagan thanu chobong khormanai obos namna bagai te chini thumuni bisidibo chini sigla chalai ro careers namai mano chini nukhungno nai thuri mano chini somason nai thuri mano obon bagai thumungno chini lango belai nang gogo tini football phanungthung cricket phanungthung volleyball phanungthung basketball phanungthung badminton phanungthung jodo phanungthung gobang thumungni haparo sing kasawoi chini sakaham tonggai chini chobani chini sikla rono sing krak kubui kublai khlaian bagai tei buskan jarrogo sing obono chini wansukmani tini oro dolni thana phaten bisingo dolsa jeni dolsa harinai haipano kebo khabai thikri takuro tangi anke